Кӑҫалхи тӑватӑ уйӑхра республикӑн социаллӑ тата экономика аталанӑвӗн хӑвӑртлӑхӗ ҫӗршыврипе танлаштарсан аванрах. Промышленность производствин индексӗ кӑна 12 процент ӳснӗ. Раҫҫейре ку кӑтартупа Чӑваш Ен 6-мӗш, Атӑлҫире 3-мӗш вырӑнта. Кун пирки Правительство ҫуртӗнче тунтикунсерен иртекен ларура калаҫрӗҫ. Регион пур енпе те малалла ӑнтӑлать. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа 347 пин тӑваткал метр ҫурт-йӗр хута ямалла. Ку иртнӗ ҫулхи ҫак тапхӑрпа танлаштарсан 23 процент чылайрах. Канаш, Ҫӗнӗ Шупашкар, Улатӑр хулисен, Ҫӗрпӳ, Пӑрачкав, Елчӗк, Шупашкар, Комсомольски, Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗсен кӑтартӑвӗсем республикӑринчен те пысӑкрах. Регион тулашӗнчи суту-илӳ ҫаврӑнӑшӗ те ӳсет. Ҫапах хамӑр сахалрах сутатпӑр, чылайрах илетпӗр. Таварсене ытларах ирӗклӗ патшалӑхсен пӗрлешӗвне кӗрекен ҫӗршывсене ӑсатаҫҫӗ. Региона укҫа хывасси те ӳсет. Кӑҫалхи 3 уйӑхра ҫеҫ 18 миллиард тенкӗ килнӗ. Ҫу уйӑхӗн 15-мӗшӗ тӗлне республикӑри ӗҫсӗррисен шучӗ те чакнӑ. Ӗҫпе тивӗҫтерекен центрта 4 пин ытла ҫын шутланать. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа 10 пин ҫынна ӗҫе вырнаҫтарнӑ. Ҫут ҫанталӑка упрасси те тимлӗхре. Чӑваш Ен тӗп хулинче пӗрремӗш хут «Раҫҫей шывӗ симӗс марафон» экологи фестивальне ирттереҫҫӗ. Вӑл ҫу уйӑхӗн 20-мӗшӗнче пулӗ. Ку акцие Атӑл кунне халалланӑ. Ӗҫ-пуҫа Атӑлҫири ытти регионта та йӗркелӗҫ. Шупашкар хулинчи Мускав ҫыранӗ вара ку акцин тӗп лапамӗ пулать. Программӑра тӗрлӗ дистанцисене чупасси, Атӑл ҫыранне ҫӳп-ҫапран тирпейлесси, концерт, ӑсталӑх лаҫҫисем тата ытти те. «Раҫҫей шывӗ» акцине Чӑваш Енре 10 пин ытла ҫын хутшӑнма палӑртать. Вӗсем 300 ҫухрӑм ытла ҫырансене тата пӗвесене тасатма пулӑшӗҫ.